Tassa Aasiaat timersortarfianiippunga. Qanittumi siluarnermi tippissartanngorniuttoqarama. Makku unammiarnikut ilaat arlaat immaqa immiutilaarsinnaaruttorlugu. Suli angerlamut aallannginnerani tassami. Siloqarluni nunatsinni pissartanngorniuttunut peqataagami illit? Tuuppi. Aap. Qanoq ateqarpit? Nukajaaruk. Suminngaanneersoq? Paami. Okay. Qanoq ingerlavisi Paamiormiut tassami illit? Qanoq? Ai. Okay. Medaljinnappusi? Ja. Qassinngorpit illit nammineq? Single. Peerpoq. Okay. Tuuppilimi qanoq ingerlavisi? Tuunngorpoq. Illillu taavalu allallu. Okay. Sorlermi peqataasaravit? U sorliit? U15. Okay. Torrak, aamma. Qanoq oppami Aasianniilluni? Ai. Aatsaat maaniippit? Ja. Yes. Qimusserpusi? Naa. Naamik. Nå, suliuna ilissi aallakaasimanngitsusi ilasi immaqa aallareerpoq? Uanga aqagu. Ilissi aqagu? Ja. Nå, ingerlalluarisi. Ja. Illit aamma siluarnermi pissartanngorniunnermi nunatsinni peqataavit, suminngaanniit peqataavit? Tassa Nuumminngaanneerpunga. Ja. Inersimasunga ilaaqqaarpunga ukioq manna. Tassalu uanga suli assut nuannersimavoq. Aa. Unammisut sakkortoqaat kisianni qujanartumik ingerlalluarpugut. Aa, yes. Aamma. Qanoq ateqarpit? Nick Ørbæk Jacobsen. Okay. Aamma. Qanormi illit nammineq tassami unamminitit qanoq rigivigit? Tassa ajunngitsoorumik ingerlavunga uanga isumanni. Kisimi ajorsarpunga tredobbelt grønlandsmesterimut. Taava soorlu uannut akuerisassaavoq isumanni. Taavalu inersimasunga ilaaqqaarlunga. Taava bronzennappunga tuuppilimi Nicky Nathanassenilu. Taava assut tulluusimaarnarpoq taamani ingerlasimalluni. Aamma. Sapernanaaqaavit imaluunniit qanoq tassami? Ja, tassa unamminerit sakkortoqaat tamarmik. Aamma allaminngaanneersoq aamma pikkorinnermut unamminerit tamaasa assut sakkortupput. Tassa sakkortoqaat. Maaniinnermi qanoq rigaajuk? Nuannerpoq assut. Misigisassat assigiinngitsorpassuit misigalugu aamma unammersuarlunilu nuannertaqaaq. Aaqqissuussarmi imatut ippinnaateqarnersuanngilaq? Tamanut isigalugu ajunngitsorujussuuara. Tassa aammami aaqqissuunnera tassa ajunngitsorujussuuara. Taaliuvoq. Torrak, aqagu ilissi ingerlaqqissuusaava? Tassa aqagu? Ja, aqagu. Ja, tassa marlunngornermi aallassavugut Nuummut. Aa. Ja. Angerlarnissaat taanna aqagu maaniittuni sivisuumik aamma angerlarsinnalaarami. Kisianni nuannersimaqaaq. Nå, qujanarujussuaq, poorskisiorluarisi. Yes, ingerlalluarisi. Qujanaq. Yes. Nå, illit aamma siluarnermi nunatsinni pissartanngorniuttunut aamma peqataavutit, suminngaanniit? Nanortalimminngaanniit peqataavugut. Aa. Inuit arfineq-sisamat peqataavugut. Qanoq? Uanga ilanngullunga quliuvunga. Okay. Qanoq ateqarpit? Michael Abelsen. Okay. Qanoq ilissi imaattoq ingerlavisi tassami unamminermi? Naatsorsuutigisanni sakkortuneqarpoq ukiormanna U15. U15 toqqammavigalugit aallarpugut. Qanoq? U15 pinerullugu aallarpugut maani unammiartorluta. Inuusuttuaraaneruppu unammissusi. Inersimasortaarput. Naa, inersimasortaanngilaq ukiormanna. U15 taakkua amerlanerupput, U17 marluinnaavoq. Qanoq medaljanut anguppisi? Anguttortaarpisi? Naa, inersaatilaarpugut. U17 ataaseq bronzennappoq. Iligiikkaarnermi miximut. Sinneri semifinalimut angupput. Pissanganalaarami uanga tassami finalertut angumerigakkit. Pissanganalaarsimassuutit tassami. Tassa nalinginnaavunga taanna. Pissanganaq. Immaqa unammineq siullermik naggataata tungaanut tassa suna tamarmi pissanganermik ingerlavoq. Sungiusaasinnaagaluarluni qasilarpoq. Imaattoq. GM-ernissaq pissarsiaqaatigilluarparsi. Ilaana paasisarparput sumut killinnerlugu tullissaani qanoq sungiusassanerluta. Piareersitannerluta aallartittarisuuvoq. Nanortalimmi suloqartarneq qanoq tassami? Imaattoq qanoq ingerlappisiuk ilissi tassami? Unammiartortarpoq tassa Narsamut. Narsarmiullu kisiat ingerlaneruvoq. Soorunami taakkua malinnaapput Narsarmiut. Immaqa inuusuttortai meerartarunnikuupput. Narsarmiullu tassa suleqatigineruvugut inuusuttuartunerullugit. Inuusuttuaraanerusunik ilaasortaarpusi? Meeqqallu. Amerliartorput suli. Qujanarsuaq. Klubbersi nutaajugami? Naa, qangarsuarli klubbiuvoq. 70-ikkunni takuara kingulliit assit. NBK. Allanngoraluarnikuugami qanittukkut siornaakkunni. NBK-qimminngornikuuvoq taanna. Pissusissamisoorsorigakku. NBK-qimminngornissaa. Ilissi immaqa ungasinnerpaami angalavusi tassami. Qaqugu ingerlaqqissuusi? Aqqussua ilumoorputit. Aqagu siulliit marlunngornermi aallassapput. Sisamat. Taava Nuummut nuussapput marluk. Taava uagut kingulliit pingasunngorpat. Kujammukassuugut Nuummut nuinnartalerlugu. Tamatta ataatsikkut sisamanngornermi neriussuugut tikissat. Silaasiat peqqutaassaaq. Maaniinnersunga qanoq angivisiuk tassani? Pissarsiaqarnaq. Illoqarfiit allaqqissaat. Allaqqissaaq. Kujataani aallarpugut plussimiittarigilersoq. Kiorsiikatalertarpoq. Aamma ingerlalluarisi. Bueno. Nå, allalaannguamik ilissi håndboldimi uteqqammerpusi? Massakkut. Qassiusi? Fire. Sorlermi unammigassi? U16. Okay. Kikkut taava mesterinngorpat? SAK. Nå, illit aamma unammersuarnermi peqataavit, suminngaanneerpisi? Nuumminngaanniit. Unammiartorpugut. Aap. Nuumminngaanneersut holdi ataasiinnaavut ilaa? Suu. B-67. B-67. Qanoq ingerlavisi, illit qanoq ingerlavit tassami? Uanga ima dommeriugama. Ima. Aap. Unammineq kingulleq. Sungiusarneq kingulleq. Ima ajoqusertuarama ilaanni dopingimik ilaasussagaluarama. Kisianni pinngitsoornanga dommerisut aamma ilaasussaallunga. Okay. Kisianni tassa dommerinartut tassami isaasalerlugu dommerinartut ilaavunga. Taama oqaatigisinnaassavara qanoq tassami. Arsaq unamminerit malinnaaffigeqqissaarlugit imaluunniit titarnerinnaavissuit nakkuttarpisiuk qanoruna? Aamma tassa titarnerit nakkuttarpagut taavalu aamma inatsisit malinneqarnersut. Unammisut. Ilaannikkut aamma aqunniarnissaat pissanganalaartarput. Kisianni amerlanertigut nuannersorsuarmik naalallutik taava toqarsinnaavagut unammisarput. Aap. Qanoq ateqarpit? Hans Boesen. Okay. Siornatigut peqataasarput taamatut pissartanngorniuttoqaleraa. Suu. Ukioq manna qanoq inneruat tassami oqaatigisinnaaviuk? Tassa ajunngitsorujussuuvoq, una pikkorettut arlaliupput aamma ingammik inuusuttut siuaarartut malunnarput. Qujanartumik. Piffissaq eqqortajaarluni ingerlavusi. Suu, malunnarpoq taanna. Aamma una iluaqutigissagamikku maani Aasianni timersortarfissuarmi taanna arfiniliugamik. Assersuutigalugu Nuummi tallimaannaapput. Sisimiunilu. Kisianni maani Aasianni arfiniliupput taanna timersoorneq peqqutaasimassaaq. Imaat. Qaqugu ingerlaqqissuisi? Aqagu uagut ingerlaqqissaagut. Okay. Aasianniikatariilillusi imaluunniit? Naamik, ullut sukkasoorujussuupput. Aasiallu aamma seqinneqattaqattaarniarluni ajornaqaaq. Immaqa Aasianni seqinneqattuaannarput. Inuit tungujortaannavissut. Okay. Nå, tusarluarnaqaaq taamaassimaguni. Suu. Aamma. Kisianni tassa massakkut una hallimeerujoortusi immaqa qanoq unamminerit qaangiutereeraluartut tassami. Suu. Aallarnissassinnut utaqqisaq piffissaq atorlualaarlugu. Suu, tassa kalerrinneqaratta ullumikkut ataasinngornikkut piumasut tallimaninngaanniit arfineq-marluk tungaanut taaneqataasinnaagamik. Tassa taanna iluatsillugu arlallit massakkut unammersuartuni ilaareersut aamma massakkut taamittut takuakka. Yes. Nå, qujanarsuaq ingerlalluarisi. Qujanaq, uanga taava qujanaq. Aaqqissuinersi naammasseqqammerpoq qanoq misigisimavit? Unamminersuarnertaa tassa taanna naammassivoq, kisianni massakkut soorlu taama suliassaarparujorujussuarpugut naammasseqqajaqqajanngilagut. Suliassaarpassuaqarpoq. Soorlu? Ineqarfigisaaninngaanniit, atuarfeqarfimminngaanniit, atuarfimminngaanniit taakkua ineqartut nuuttussaagamik. Taakkua massakkut atortorissaarutit, som igen tunngasut, majussorlugillu assigiittut, gangi aaqqissuuttussaatigut, isertarfigineratulli imaattoq, aaqqissuuteqqittussaagatsigu taakku suliariartorniarpagut. Okay. Suli ulapinnersi ingerlavaani. Aa, tassa, ima, tassa soorunalimi aallartussimmaat kingulliit taakku aatsaat aallarsimalerpat suliassaarutissuugut. Tallimanngorpat kingulliit aatsaat aallartussaapput Kangaatsiarmiut. Taava ullumikkut ippassarlu, ullumikkullu ippassaq aallartoqarsimassaaq, taava ullumikkut aallartorpaalussuit. Paasisara malillugu apuuttussat ullumi apuutereersimapput ilai. Imaattoq, taamatut aaqqissuussinersi tassami. Naatsumik qanoq oqaatigisinnaaviuk? Suu, inuppassuit. Suu. Ataqatigiissaarniarnerat. Suu. Taanna oqaluttuaripallaminersinnaavit. Suu, taakku Qeqatsiarli ineqarfigisassat nerisaqarfissallu taakku aaqqereernikut piffissaq kingullerpaarpaat atorlugu paasinarsigami allatut iliortariaqalernikuusugut, ullorlu taanna aamma tikeraarlutik aallartillutik. Eqqortuoqartariaqarpugut qiasunngunarnikuuvoq aamma ilungersunarnikuuvoq, qujanartumik pisiffimmi imaat, qanormaa, delikatesseiannik ningiuata suliakkiissutigisarput tigugamiuk taakkununnga assut qujarusuppugut taakku nerisaqarneri pingaartumik pisiffimminngaanniit aaqqissuunneqarmat. Uippallertorujorujussuunikuuvugut, nerisaqarfissassinnaasarugatta piffissaq kingullerpaarpaat atorlugu unitsinneqarmat. Taava soorunalimi aporfiarpassuaqarnikuuvugut aamma kisianni ikiorteqaratta aalajaattunut taava taakkua imaattoq eqqissisimaniakanniinnarluta imaat piffissaq ingerlatinnikuuarput aamma pitsaanerusinnaavoq kisianni aamma ajornerpaajunngilaq imaat suliarinikuusarput taama oqaatigiinnarlugu. Ilinniarfigeqaarsi. Suu, taanna uagut annikitsuaraannguaq, taanna annikitsuaraannguaq taakku kredsmesterskab ingerlattarnikuuagut taava kisianni taamani annertutigisumik imaat nalinginnaasumik unammiartarnikuuvugut taakku misilittagaqarfigilluarpagut kisianni GM-ertitsigatta soorunalimi immaqa maaqqaama tassa qaangiuppalluunniit ersarissiumaarpoq suut pitsanngorsaataasimasinnaassanersut, kingumut qiviartiterlutik. Tina, illit unammersuarnermi aamma peqataavutit. Qanoq angusaqarpit tassami? Ukioq kingullermi medaljiannaanngilara. Taava ukioq manna medalje. Qassinngorpit? Tre. Yes. Sorlerni unammeqataagit? Singlemi kisimi medaljiannaq. Qassinik ukiullit unammeqatigigakkit? 14, 15. Nå, U15. Qanormi inigiit taamatut unammersuaqataalluni? Ajorinngilara, qanoq una, unammineq pingaarnerutigigakkit. Unammillerluni nuanneq. Aa. Suminngaanniit peqataagit? Paamiuninngaanniit peqataagit. Okay. Qanoq ingerlavit imaattoq tassami? Unammisaqattaarnermi? Aa. Taava, taava coachinnerfigaara. Ja. Qanoq ippa Aasianniilluni? Nuannerpoq. Nå, tulleriiaalaannguani aperisajuulaarpunga tassami. Aamma. Qanoq pikkunarpit imaluunniit? Ilinnut imatorsuunngilaq. Okay. Landsholdiussutinut aamma. Sumut Arctic Winter Gamesimi? Arctic Winter Gamesimi 2014. Okay. Qassissaat taava peqataavit? Ataaseq. Imaattoq. Suminngaanneerpit immaqa? Okay. Qassiullusi maaniippisi Paamiuninngaanniit? 13. Inersimasortaarlusi. Allamik qanoq angusaqarpat? Paamiormiut. Nå, ilissi klubbersi pitsaanerit angusaqartut akornanniippugut immaqa. Okay. Tassaana angerlamut aallanngilaat maani hallimeerujoortusi. Qaqugu ingerlaqqissuusi? Qaqugu ingerlaqqissuusi? Aqagu ingerlaqqissuusi. Kisianni sinneq sisamanngorput. Okay. Aasianniikatalinngilatit? Qimusserpisi? Nej. Immaqa ilagut qimussissut. Immaqa ilissi timersortarfiup iluaniinneruinnarpusi. Okay, qujanarujussuaq. Angerlamut apuulluarisi. Unammeqataavutit, qanoq ingerlavit? Mixed double peeraq. Taava single mesterinngilaq, etsinngorpoq. Yes. Taava sorlerni unammeqataagavit tassani? U15. Aamma. Suminngaanneertusi una KS11? Kangaatsiaminngaanniit. Yes. Ajorpit. Qassiullusi taava unammiarpisi tassami? Qulit. Enogtyve. Træneriup unammiullugit 13. Aa. Inersimasut meeqqat. Inersimasut, meeraannaat U17 angallassaaq. Aa, okay. Qanoruna ateqarpa? Angutit. Qanoq kingulleq? Angutit Bertip. Olsen Bertip. Tassa ukiut pingasut qaangiussimassapput klubbersi aallartimmat nutaajulaartoq. Immaqa nutaajunersaavusi Kalaallit Nunaanni tassani. Immaqa. Qanormi ingiviuk GM-eqataalluni? Nuanneq. Aat ukiut kingulliit aatsaat ilaasalerpoq. Ukiut kingulliit aatsaat GM. Imaattoq unammisatit pikkunanaarlugit. Suu, taama. Ukiut kingulliit amusarissaannginnama. Taava aappassaani ilaallunga Grønlandsmesteri. Yes. Ajorpianngilassi. Qaqugu taava angerlamut? Pingasunngorpoq. Aasiakatalinngilassi. Suu, Aasiakatalinngilassi. Okay. Nå. Qujanarujussuaq, angerlamut apuulluarisi. Oi. APK-mi aningaaserisuuvutit. Ukioq manna peqatigiiffissaq qanoq ingerlava tassami? Ajorisassaanngitsutut taasinnaavarput, ingerlalluarpugut massakkut. Siornatigorniit massakkumut naleqqiullugu ingerlarsugaatsiarpugut, ajorisassaanngitsorujuupput massakkut meeqqat takkuttartut aamma ikalinikuupput. Tassami qanoq taassuma. Soqutigineqarnera annertusinikuuvoq. Suu, ilaana. Paani uku ulikkaaqqasarput, uku mitsit maani sinaatungaaniittarpugut. Unammersuarneq qanoq pissarsiaqarfigivisiuk tassami? Uanga pissarsiaqartitut imaattorsinnaavara. Kantinami uku, uanga uku aningaaserisutut, misilittakkat, misilittagaqarpallaanngikkaluarlunga. Ima kantinami misilittakkat arlaat tungaani iggavinni taakkortaatigut aningaasannanniarnerup tungaatigut imaattorluartorujuuvugut. Ingerlatsilluarpugut. Suu, pissarsiaqangaatsiartorujuuvugut.